Tsaim tsaug. Qhov muag dig xwb las. Tsoo tau daim nyuag ti ti xwb os. Hais ko mas yeej yog txhum xwb, yog tsoo mas yeej feem ntshav lawm. Yog pom kub txhuam tau, txhuam, Koj tsuav sib zug lawm. Tsam haib them. Luaj qhov ntsis tso pab mus o tag lawm. Yuav tau nas heev xwb os. Muaj tus ces koj mus ob tawm. Siab siab tas npab haj tuv rog. Npab pob tom koj thiaj kab ntsw npab tsau tas npab hos. Nyuj yuav ua tus ntawd hos. Muaj nyuj nyuj li ntag na, yam Ntsaws dej tsis tso yom. Muab nqaj tsis tau teg li. Xyov nqaj tab tom tshee txoog piav. Pab coj qwj mas. Tau yawg Foob tas swb puas yawg Foob yom? Tus Vaj tu tag li lawm, koj tsis tu tag tsis. Txiv, maiv tsis to no. Maiv tsis to. Nyob tag to. Peb tau noj ke ne. Tag kis cab tso ntsa tag kis lug, tso los ntsa tag kis lug. Xyov koj cab tso ntsa xyov cab lug. Ob tam ko yog sib sib zoo ntsa ib tug laj los tus heev no sib tas. Cab ntawd tom thiaj. Yog pob kub ntev hwb. Vaj Tsua tas pob kub ntev pliam theeb os. Ne sib lawm.